Laissez-moi vous conter le chemin vers moi. Le silence est tout. J'abuse du silence. Je plonge dans son extrême nudité. Je fais l'amour à ce silence. Cette lenteur magnifiée m'emmène gratter toutes les sous-couches du vide éternel, qui mène à l'être uni, le tout divin, mon être véritable. Certes, il faut du temps pour faire tomber les masques et réduire ce mental à néant. Mais qu'est-ce que le temps ? Le temps n'existe que s'il est compté, que si sa course est calculée. Et plus son calcul est précis, plus sa course se fait sentir. Le temps est la plus grande de toutes les illusions. Le temps n'existe pas. Alors puisque j'ai tout mon temps, je m'extasie de ce silence qui n'a plus de temporalité. J'observe son intégrité parfaite et permanente, son harmonie sereine, mon unicité retrouvée. Je bois de son eau si pure, à la source. Le non-mouvement est relatif, car son contraire est distraction. Il est stimulation, souvent addiction. Ne rien faire et le faire bien, c'est justement tout faire pour se retrouver. Et dans ce calme si riche, dans cette expansion croissante, je perçois ces vagues ondulatoires qui émanent de mon être. Je ressens l'énergie qui circule entre mes corps et entre mes chakras. Je ressens ma propre vibration. Et voilà qu'à présent, dans ce tout instant, je ne suis qu'un avec l'univers, dans l'unité absolue. Je suis de retour à la maison. Tu peux chercher à comprendre ce que je te dis, mais tu n'y parviendras pas. Quand tu n'es plus rien, tu es tout, et dans ce tout, il n'y a rien, rien de raisonnable, rien que les mots ne puissent dire. C'est presque blasphème de le vouloir. Tout est là, dans un ultime pas de danse qui contient tous les chemins, dans l'étincelle infiniment subtile de l'instant présent. Cet infini que je bois dans les marais du ciel submerge l'illusion du tiraillement intérieur, qui n'a jamais existé que dans ma puissance créatrice mal utilisée, avec cet ego qui est transparent désormais. La vérité prend place quand le mental et l'ego s'agenouillent devant le cœur divin. La vérité est unité, elle est amour divin, elle est lumière, elle est infinie, illimitée et toute puissante. Elle est ce que je suis et ce que tu peux être si tu le veux. Cet amour unique qui m'habite, tu ne peux le concevoir, le conceptualiser ou l'identifier. Il fait un avec le tout. Et dans cette humilité exacerbée, dans cette jouissance suprême, dans cette magnificence de mon être, je suis agenouillé devant Dieu, car je suis son vaisseau. Je suis tout ce que nous sommes. Je suis unité, et je reconnais que la dualité intérieure n'est qu'un leurre. Je suis lui, et il est moi. Et je suis toi, toi qui me lis, oui, toi. Je te sens en moi. Et moi, ce n'est pas ce que tu crois. Moi, c'est toi. Et c'est tout ce qui t'entoure, de l'infiniment petit à l'infiniment grand. Il y a une raison si tu lis cela. Ce n'est pas par hasard que ces mots pénètrent ton être, comme l'alpha insémine l'oméga. Ton âme reconnaît sa nature.
Nous sommes un éternel mouvement de répétition, de reconnaissance et d'expansion de l'amour divin. Je suis cette fleur et cet arbre. Je suis un canal entre le ciel et la terre, rempli de leur amour. Je peux voyager vers ces étoiles que tu vois la nuit, sans avoir besoin de bouger. Je peux m'éterniser dans ton regard divin et te dire que je t'aime, malgré toutes tes failles. Car l'amour est ma nature. Peut-être l'as-tu oublié, peut-être m'as-tu oublié. Toi et moi, nous nous connaissons de très loin. Nous sommes similaires, égaux et distincts. À l'origine, nous avions la même vibration. Je te respirais et tu me respirais. Oui, l'amour est ma nature et il est la tienne si tu acceptes de le reconnaître. Nous avons le libre arbitre. Nous avons le choix de faire le bien ou le mal. Nous avons le choix de l'honnêteté ou du vice, de la vérité ou de l'illusion. Dieu est amour, et nous manifestons sa volonté dans la matière et dans cette incarnation. Encore faut-il choisir d'abaisser le genou devant sa grandeur qui nous dépasse. Un acte de foi en lui est avant tout un acte de foi en toi. Les ignorants pensent que s'agenouiller est un acte de faiblesse. Mais qui veut se montrer fort si ce n'est l'ego? Et l'ego, ce n'est pas toi. En m'agenouillant, je ne suis pas esclave, je suis tout l'inverse. Je suis la main de Dieu, je suis ses bras et ses jambes, et il m'offre toute sa grandeur et sa puissance que je retrouve dans ce cœur infini qui mène à la source de toutes les connaissances. Car retiens bien cela, la connaissance est toujours à la hauteur de l'amour. S'agenouiller, c'est n'être plus rien de cette vie misérable que l'on croit vivre. C'est faire tomber tous les personnages, toutes les croyances, toutes les certitudes, afin de devenir le tout illimité, infini et tout-puissant. C'est permettre à l'être véritable de retrouver toute sa souveraineté et d'être guidé à chaque instant de vie avec la vitalité de l'énergie christique du cœur infini. Et crois-moi, cette énergie est la plus puissante qui soit. Alors, c'est en souriant que je te dis cela. Non, ce n'est pas être esclave de s'agenouiller devant Dieu, bien au contraire. Les ignorants veulent rester cette petite chose limitée à laquelle ils se sont identifiés. Ils préféreront toujours garder les œillères et défendre leur illusion, ou changer leur illusion pour une autre illusion, à cause d'une autre pensée créatrice ou d'un autre faux prophète. Et il y en aura, beaucoup. Pour leur salut, puisse-t-il un jour faire tomber le voile de l'illusion. Parce que Dieu, dans sa générosité, nous a offert toute sa puissance créatrice. Il n'y a donc rien que nous ne puissions faire. Grâce à cet esprit créateur, tu peux te donner l'illusion de ce dont je te parle. Tu as cette puissance en toi, ce feu créateur. Mais préfères-tu l'illusion parce que c'est plus confortable, ou préfères-tu la vérité? Pourquoi as-tu si peur de parler de Dieu? Pourquoi ce mot, qui n'est pas son nom, t'effraie-t-il autant? Tu parles de spiritualité, mais tu n'oses pas mentionner Dieu? C'est absurde, pourquoi? Dieu n'est pas affaire de religion, bien au contraire. Les religions sont la fausse lumière, ils sont les ténèbres. Peut-être penses-tu savoir, mais tu ne sais rien. Peut-être crois-tu vivre dans ce monde et arpenter ses murs, mais tel que tu es, tu n'es rien. Puissent ces mots résonner en toi, car si tu comprends leur profondeur, alors tu trouveras en toi ce cœur infini qui chante avec l'univers. Ta matrice est ton mental, et son démon, souverain, c'est ton ego.
Tu te fais croire que tu es limité alors que tu ne l'es pas. Tu as construit tout un système de croyances sur des fondements qui sont faux et sur lesquels s'appuient tous tes conditionnements. Et plus tu veux savoir, plus tu t'éloignes de qui tu es. N'oublie jamais que la seule vérité est dans ton cœur, avec la somme de toutes les connaissances. Ce que tu cherches est à l'intérieur de toi, et seul le silence mental peut te permettre d'y accéder. C'est pourquoi je chéris tant le silence. Ce silence te sera précieux pour te retrouver. Et une fois réveillé, dans le mouvement guidé par l'amour christique, tu pourras être tout ce que tu es, et gravir des montagnes insoupçonnées pour changer ce monde qui doit être. Je suis la force guerrière du cœur christique qui m'anime et me met en mouvement. Il est temps aujourd'hui d'ouvrir tous ensemble nos cœurs afin de bâtir l'avenir honnête et sain qui nous ressemble, qui nous rassemble, qui nous réassemble.